Сэмэнэт зургаад хэрийн арвнда харин арван хоёр өдөр буйнта харин ангарг өдтэй ухан хөт өдөр байна. Өндөр нэ баатар сэлдэ сэрэгшгүнд өндөр имэ өдөртөө шангас сэлдэ явхада юмд орсолтхада гараад явхада буйн кишгтэ ноё хонгохда тавихда юмд орсолтхада үлгэх хэжи явхада Буян хураахда, шангаахда аян өдөр байна. Юм шигдэж гарахда, бисуу бүтэлхда, лама багшада хандахда аян байна. Түмрөр ажил хэдэши сахидудар. Харин өдөрийн бригэдтэй болхая, холын харгайда гархая, үргэн оху гадалхая, заха барха хэрүгүй байна сэртэй. Өдөрнэ нохэ Холгоны жылнуудтай, морин хуни жылнуудтай сэртэй. Эвэлгэн цэпчан дугунда заглай нэмэ ном, маани дугунда торжад ба сурай юров, жүд дугунда сүндэй хорудахын. Бэй зарлэ сэтхэлэ сэбрэр авжи евэктэй, ина артымнэ, бурхан бакшымнэ, мундлэн, бурхан болон, нирван олан харагэша.